Weta Dêrsim, eya cêr nata Gexe û Depe, Sarcon. Sarcon ewro rojê roşanê didin o. Bêvengîya zafê miletê ma tîya de, xortê ma welatê xo terk kerdo, şîyê xerîbê, şîyê zaf zaf şîyê hetê Almanya, bîyê xerîb. Ey gî serranê ma de zafê ci yenê amnan tipîya û tipîya hona şênê. Zafê ci zî qijê ci, domanê ci, tutên ci uca de benê pîl, ey zî benê xerîb. Ey zî nî welatê baw û kalê xo belkî pîyanê xo ra eşnawenê la ci rê benê xerîb. No semeda zerrê mi vêşina, vacê se? Ma pêro bî xerîb, xerîbê welat xo, xerîbê zonê xo, ziwan xo. Embazên tîya Sarcona wet, ew cewg dûr ra asena, kamera rind nîya, telefon o. Îja Baçiq esta, Tikya esta. Îja ra tîya ma vanê Tirkîyan binê nî koyî de weta. Kamera rind nîya, dewê qicî nîyê aslında. Tîya ma vatên ew koya wet awa tal esta, ser kilam esta. Awka tal o, awka tal, axdir kulê awka tal. Awka tal ça vecîna, awka tal o, awka tal. Koy Baçixa vecîna, ax derd kulê awka tal. Cuar pê montora şina, awa tal o, awka tal. Cêr pê montora yina, awa tal o, awka tal. Ax derd kulê awka tal. Ini per hetê welatê ma dest çep ser mi ra naseno. Mendik esta, ma vatên herê lê nayê, berê lê nayê. Zerrê mi deceno, derdê mi nayê. Ma vatên herê haydê ma şi na mendiko, rindê haydê ma şi na mendiko. Herê ez çînina tu girzeko, kênek ez çînina tu girzeko. Herê em çi şowa şowenika, rindê em çi şowa şowenika. Herê bê ma kiştê ma de roşo, ma wirdi wirdi pîya qise û qal bike, ma wirdi wirdi qise bike. Embazê, ez nika çardaxê kê pîyê xo ra, kê mayê xo ra şima rê no vîdeo oncina, ini vîdeo oncina. Nizano, her kesî rê welatê ey rind o, mi rê zî welatê mi rind o. Ez şina kom ca, kom heta, şina kotî, tim û tim hesret welat, rindê welat, tim û tim warê welat, koyanê welat, awê welat, însanê welatî mi vîra nişênê. Tim kilamê nî welatî de ruhê mi de cayê xo esto, reng gênê. Ewro ez xatirê xo Sarcon ra wazeno, di rojê roşanê hecîyan o ma tîya de bî. Însanê xo dî, pîlê xo dî, însanê ke teber ra ameyê zî ma yewbînî dî. Ewro vêr xo dono Çewlîg. Çewlîga rengîn, Çewlîga henzar gul. Uca de ma şên însananê ma ra yenê pêhet. Xatir bi tu Sarcon ina hel, ewro, ina rojî. Xatir bi şima embazên. Yewbînan ra hes bikên. Welatê xo ra hes bikên. Dewanê xo ra, koyanê xo ra, awê xo ra, ziwanê xo ra hes bikên. Şima çi fikir de benê bibênê. Çi cis fikrîyênê bifikrîyênê. Şima bawer xo, yeqîn xo çi anê banê biyarênê la Zonê şima, miletê şima, yewbîyayîşê şima. Bimonên weşî de cayê yewbînan, bimonên bi zonê xo, bi miletê xo, bi welatê xo. Xatir bi şima. Ey helîye gilê koyan, wa tim û tim sarê ti berz ib Zaza. Ti asildarê enê deştan, wa tim û tim ti serdest ib Zaza. Ey egîdê bêmerdînan,